Morning xa ehlanjwa uyakhala ukuba zezaa pains wesa apha ezingalweni. Ibuhlungu laa nto leya. Laa mntana every morning xa ehlanjwa uyakhala laa mntana. Lufuna ubulungisa usapho lomntwana oyinkwenkwana nekrokrelwa ukuba utshiswe ngamanzi ashushu ngowasetyhini. Baphila ubomi bentshontsho abahlali baseWelkom kwaye bamemelela ungenelelo lwamapolisa. IBafana Bafana iphumelela umdlalo wayo wesibini kwindebe yeCOSAFA ngamanqaku 2-1. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbi esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Sithanda ukulumkisa abo bantliziyo zibuthathaka ngeli nqaku. Usapho lomntwana lwakwaLanga eKapa kwiphondo laseNtshona Koloni otshiswe ngamanzi ashushu ngowasetyhini ohlala ekuhlaleni lumemelela ukuba kwenziwe ubulungisa. Kutyholwa ngokuba uAsanda Makaluza utshise ngamanzi ashushu inkwenkwana eneminyaka emine ngethuba idlala nabahlobo bayo ngakokwayo. Kungoku nje lo mntwana utshe ebusweni nasemzimbeni. Senzeke kwinyanga ephelileyo, kodwa umrhanelwa yena unqakulwe kwiintsuku nje ezimbalwa ezidlulileyo. Useleke ethe muku nasenkundleni ngesiselegu. Usapho lwalemveku lithi eyona nto yakubaxolisa kukuba umthetho wobulungiswa uthabathe indima yawo. Esi senzo sikwabashiye bexhwalekile emphefumlweni. Hayi, umntu thina into endikholelwa kuyo bhuti, umntu xa enze into erongo kumele ajeziswe ngesenzo sakhe. Okay, ukuba kwakungelelo hlobo lokuba yena wayengazange enze ngolaa hlobo, kwakumele mos abuye azoxolisa kuthi hayi ibiyimisteyiki, hayi kwekwenze kanje. Xa ethi sekephinde yobuzwa futhi uphendula indlela engeyiyo, uyathuka endaweni yaloo nto. So sabona sidelelekile, sicakelwe phantsi nguAsanda. Sakhubeka ke kwaba buhlungu, azange sive kamnandi. Uluntu lwaseZone 17 lishiyeke ngasemva liligcwabevu ngumsindo emveni koku. Mna mntu ungumakhelwane wakhe, every morning xa ehlanjwa uyakhala. Zezaa pains wesa apha ezingalweni. Ibuhlungu laa nto leya. Laa mntana every morning xa ehlanjwa uyakhala laa mntana. Akazange akhale laa mntana xa ehlanjwa. Laa mntana uzawukhula like isixa sokutsha sipheli, asipheli. Uzawukhula engumntana mncinci laa mntana, mncinci kakhulu. Mna ndiye ndikhathazeke nyhani bhuti, andifuni uxoka. Eli tyala lihlehliselwe iveki ezayo ze kufunyanwe iinkcukacha malunga nesicelo sebheyile. UMakhaluza ushiyeka inkolongoloza eziseleni ezibandayo kungokunjenana. Abahlali babongoza kwabasemagunyeni ngelithi makalelwe ibheyile umrhanelwa lona. Ndingumlamli Maneli kwiindaba ze-SABC eKapa. Babanjwe inkxalabo abahlali baseWelkom logama bememelela ukubonakala kwamapolisa kwingingqi yabo emveni kokudutyulwa kwabantu abasixhenxe kwindawo yentselo kwasweleka omnye wabo. Okwangoku babini abarhanelwa abayanyaniswa nale nyewe. Amaxhala axhomile namaphaphu aphezulu kubahlali baseThabong ngenkuseleko yabo nabo babathandayo kule ngingqi, nanjengoko amanqanaba obudlobongela eqatsela. Iimbutho zemigewu ziguzule ulutsha oluthwaxwe yintswelangqesho ukunqoloba abahlali namashishini wabemi bamazwe angaphandle. Bothata ba mona nako hore, Uthi bandlandlathekiswa bubudlobongela kule ngingqi yaye ukholelwa ukuba intswelangqesho ngunobangela ongundoqo koku xa kungoku abantu baphila ubomi bentshontsho. Iqengqelekile iminyaka engaphaya kwe-20 le ngingqi yonganyelwe yimigulukudu. Abahlali bakholelwa ukuba lishwangusha eli elisuka kwisizukulwana ukuya kwesinye, kodwa ngoku bathi unotshe nokuqhubeka nokutshikila kwamatshijolo kule ndawo. The problem that we are facing with the police. Uthi ingxaki abajamelene nayo namapolisa xa bebabamba emnxebeni bahamba ngonyawo lonwabo ukuya kufika kwindawo ababhalele kuyo, bafike sekudala isiganeko senzekile. 4 hours before they reach our destination. Iqonga lasekuhlaleni lenjongo zokhuseleko laqala ukusebenza kule ngingqi ukuqala konyaka. Liyanqwala ukuba alenzi ngokwaneleyo. Eliqonga linamalungu 8 kuphela yaye baziva bengafumani inkxaso eliqilima kumapolisa. Amapolisa avakalisa ukuba kunesikhululo sabakwantsasana esityhutyha-tyhutyha kule ngingqi. Visibility of police, I think the community in the area can bear testimony that Especially when it comes to weekends. We start from Thursday. Amapolisa athi ukwakhiwa kwesikhululo samapolisa kule ngingqi kuya kuba yinkqubo eya kuthabatha ithuba elide. Kuyatarhuziswa nakubaphathi beendawo zentselo ukuba bayithabathele ingqalelo inkuseleko yabathengi. Usapho lwaseLimpopo luthi alusenathemba lokuba amapolisa aza kutamnqakula umbulali wentombi yalo. ULerato Mamabolo ushiywe eswelekile ecaleni kwendlela emva kokuba egqityelwe ukubonwa ekunye nancumisana naye nowakwanguyise wabantwana bakhe ngempelaveki egqithileyo. Lowasetyhini uneminyaka engama-34 ophume eMuteti ngaseGroblersdal kukholelwa ukuba ubethwe kanobom ngulo wancumisana naye. Uye wonganyelwa ngamanxeba wasweleka kwisibhedlele sasePhiladelphia. Ukanti indoda ekukholelwa ukuba yiyo embuleleyo isahambahamba ngokukhululekileyo ezitalatweni. Usapho lakwaMamabolo eMuteti eDennilton lusothukile indlela emasikizi esweleke ngayo intombi yalo. Umzimba kaLerato Mamabolo ufunyenwe ngasendleleni ngabantu abagqithayo. Uye wabalekiselwa esibhedlele nalapho eye wonganyelwa ngamanxeba wakhe khona. Ukusweleka kwakhe kothuse uninzi kule ngingqi. Usapho lutyhola uyise wabantwana bakhe ngesi senzo nosabonwe ehlenyuka ezitalatweni ngokukhululekileyo. Batyhola ngelithi amapolisa aseDennilton aphanzile ukubamba umrhanelwa nangona kuvulwe ityala. Usapho luthi umrhanelwa ufake ityuwa enxebeni nanjengoko ethe gqolo egqitha ngakwikhaya lolu sapho. Kubonakala ngathi ebemkhaba, ebenawo namanxeba entloko. Washiwa endlini, akaqali kumbetha. Sisothukile silusapho kuba umntu usweleka njani engagulanga. Umama wexhoba uthi ufuna kwenziwe ubulungisa kwintombi yakhe kubanjwe umenzi wobubi. Asidanisile kakhulu amapolisa kuba nangoku akukabanjwa mntu. Ndifuna abanjwe umrhanelwa ayokuphoswa kwesimnyama esisele, kulahlwe nezitshixo. Kungoku nje olusapho luthi xa amapolisa engade athathe amanyathelo ngeli tyala, luza kuthatha uxanduva lokufumana umrhanelwa ngokwalo. Unyana wam owafowunele amapolisa ngecawa emva kokuba ebonwe esehlika emotweni. Amapolisa athe makajonge ukuba uhlala phi, ibe ngona afowunela amapolisa. Le nto isothusile silusapho kuba ngoku siyazibuza ukuba sijike sangamapolisa na. Le nto kufuneka ilandelelwe sithi umrhanelwa. Siwafowunele ke kodwa emva kokubona kwakhona ukuba uhlala phi, kodwa khange kubanjwe umnxeba. Ukanti amapolisa kweli phondo laseLimpopo atyetyum ngalo mba nangona eceliwe ukuba aphefumle. Iphondo laseMpuma Koloni lijamelene namantsintsinsi okugqithisa iinkonzo zamanzi nogutyulo kubembalwa ngenxa yolondolozo olurhuqa phantsi nokutshatyalaliswa kweziseko zophuhliso ezingundoqo zamanzi. Ukusilela kamasipala ukuchitha imali kumaphulo okugqithiswa kwamanzi kuyayiqatselisa le meko. Isebe lobambiswano lorhulumento laseMpuma Koloni libamba igqiza lephondo ukuze nezicwangciso zokugqobhozela ngaphaya kweengxaki zamanzi nogutyulo. Ukufumana amanzi acocekileyo lilungelo eliqulathwe kumgaqo-siseko. Kodwa ukuziswa kweenkonzo zamanzi ngumngeni koomasipala abaninzi kweli phondo. Abemi beli phondo bathi ukungalungiswa kweziseko zamanzi kunegalelo kwingxaki yokushokoxeka kwamanzi. Amanzi esiwaselayo awasiphathi kakuhle, ngoba nawo kaloku ayachaphazeleka ngoba le ndlu ilapha ekugqibeleni, and then ngenjembe ilapha ekugqibeleni yonke le suwa ifikele lapha eyadini kuthi. Ukanti abasemagunyeni bathi ukuxokomezelelwa kweetephu zamanzi ngokungekho mthethweni kongeza kwiingxaki zokushokoxeka kwamanzi. Umthamo ezazenzelwe wona ungaphantsi ngokukunalo usetyenziswayo. Ngeneno lawulo lomasipala lithi ikhona inkxaso eza kuncedisana noomasipala abasokolayo ukusebenzisa imali ebekelwe iinkonzo zamanzi. Thina singuCogta, i-Department of Water Affairs kunye noMISA siyasebenzisana nomasipala ukuplana into yobana mabayikhawulezise into yokuqesha ii-companies zikwazi uba sesayitini ngoJulayi. Ukanti abantu bayabongozwa ukuba bawalondoloze amanzi, babike neendawo ezivuzayo kananjalo. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ukubakho kwamandla ombane kweli kuxhume ngomyinge wama-60% kwakhokelela kumaqonda asezantsi ocimicimi. Oku ngokutsho komphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa. ANC ibambe indibano ye-NEC ngale mpelaveki ukuxovula imiba yoqoqosho namalungiselelo ayo onyulo luka-2024. Imiba ngoshokoxeko lombane kweli selingumba osisigxina kwiingxoxo ze-NEC nanjengoko eli qela lilawulayo lizama ukuphelisa ucimicimi. Mibeli bangaphefumla noko nanjengoko isimo esimandundu socimicimi sidedile etafileni ngokwangoku. Ilungu le-NEC uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi zonke iimpawu zintama ukuba ilizwe alisayi kukekelela kwimeko yemaxongo yodanyacimi. Kulindeleke yande imfuno yombane kwezi veki ezimbini ezizayo nanjengoko kulindeleke umsinga womoya obandayo kumantla elizwe. We are stabilizing at about 60% of the energy availability factor. And what have we done to attain those who had isolated the most notorious power stations? Notoriety in this instance means those power stations that have got an installed capacity that is significantly higher. I-ANC kwanike uxanduva uGqirha Ramokgopa aqubisane nenkqubo yohanjiso lombane ukuthintela umbhodamo wokuwohloka kovimba bombane. Future. The future is that if you don't address the transmission side of generation, we are likely going to end up in even a much worse case scenario than is the case now. So that's the first part. The second part is about the energy resources. So we know there are issues around the gas supply that we are drawing from Mozambique. I-ANC ikhokhelise phambili ukuphelisa nya ucimicimi wombane phambi konyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo, yaye ifuna ukusebenza kwezikhululo ezivelisa u-600 megawatts wamandla zinikwe ingqwalasela zivelise ngaphandle kwamagingxigingxi. Amanye amaqela ezopolitiko amemelele urhulumente ukuba akuchithe ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Okwemva kokuvuza kwesixhobo sesilinda segesi eBoksburg, nyeweleyo yayanyaniswa nozamazama yathatha imiphefumlo ishiya neengxwelerha. Esi siganeko sibangele ukuba amanye amaqela ezopolitiko amemelele ukutyalwa kwamajoni ukulwa izenzo zokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. These zamazamas are a law unto themselves. Communities are traumatized. The disaster of a gas leak in Boksburg, where 17 people lost their lives, could have been avoided if the government has listened to us when we were calling upon government to deploy the South African National Defence Force to assist the police in rooting out this illegal mining. Amanye amaqela amemelela ukuqiniswa kwemithetho elawula ukusetyenziswa kwerhasi. Parliament also needs to exercise far greater oversight over why so little is being done to stop illegal mining in our country. Amanye athi ungenelelo lokulwa ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni makukhawuleziswe. We need a comprehensive strategy that will be able to deal holistically with all the challenges of illegal mining. Uluzipho uthi ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kugrogrisa ukhuseleko kweli lizwe njengoko iziganeko zolwaphulo-mthetho ezayanyaniswa nako zinobuzaza. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Amaqela ecandelo lentlekele achophe phezu kwezithende kwiphondo laKwaZulu-Natal oku kulandela isilumkiso semozulu emaxongo eThekwini nakwimimandla ekunxweme. Oku kwenzeka ngelixa amaxhoba esichotho aseNanda kwiiveki ezimbini ezidlulileyo besaxhwarhiswe kwiholo yoluntu. Isiseko zophuhliso zombane, amanzi kunye neebhlorho zonakaliswa. Sabonakala umthelela wemvula enamandla ezayiphelezela umoya lapha eMawoti eNanda. Umama uSibongile Mhlungu oneminyaka engu-58 waba ngomunye walaba abanezindlu ezingu-151 ezadilika. Konakela ngikwazi akunayo indawo yokulala. Ngilala emkhasweni gcwele impahla zale ndlu le, ezinye zisale khona kanjalo. Anginalutho, angisebenzi, ngaphela umsebenzi ngecorona, ngiyagula nginoshukela, angisekoba nawo amandla okuyiqeda lendlu. Nakamakhelwane bakaMhlungu kukhalwa isifanayo kwaThwala. Lapha-ke sebehlale ehlotsheni kanti abahlanu babo basegumbini elilodwa nezingane kanjalo nabantu abadala. Asibhalisa amagama, bazoletha ama-voucher nani nezinto zokulala, bathiwa bazosinikeza nezinto zokwakha phezulu. Mase sifika lapha phezulu abanye bathi sebebiziwe, uma ngifika phezulu laphana kwathiwa igama lami aliveli. Umnyango wezokubusa ukubambisana KwaZulu-Natal uthi amathimba enhlekelele ami ngomumo ngemuva komyalelo wezangoma zezulu. Baphinde baqinisekise ukuthi kunokukhithika okulindelekile ezintabeni zoKhahlamba okuzodala-ke umoya noma umsinga obanda kakhulu ey'ndaweni ey'ningi zesifundazwe, ikakhulukazi emaphakathi nesifundazwe. Iy'mvula-ke zikhona nazo ey'lindelekile. Khona manjalo uhulumeni uthi ziyaqhubeka iy'nhlelo zokucinga abayisithupha abangaziyo kulandela iy'mvula zangesonto eledlule. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Xa umuntu elishiya eli limagada ahlabayo ushiya izinto zakhe ngasemva, kunjalo nje ukwashiya nentabalala yolwazi ngaye kumakhasi onxibelelwano. Wakhe nje wathatha umzuzu ucinge ukuba kwenzeka ntoni kwii-pages zakho kwi-social media xa usweleka. Sinaye ke uSandile Hlangani kunye nathi sizothetha ngalo mba. Sandile, siyakwamkela. Kwenzeka ntoni kwi-social media page emva kokuba umntu ethe wasweleka? Abantu abaninzi into abangayaziyo kukuba kukho lento kuthiwa ngesilungu digital footprint. Zizinto othi wena ungumntu uzenze kwi-social media, noba ngu-WhatsApp, noba ngu-Instagram, noba ngu-Twitter. Uyabhala phaya pictures zakho nezabanye abantu. Ezaa zinto eziyana xa sele icebo ke aze nalo uFacebook ke uMeta ngoFacebook no-Instagram no-Twitter, uthe ke makenze into yokuthiwa yi-memory. Ngamanye amagama umemorize le yakho wena mntu uzawusweleka okanye umntu osele esishiyile. Icebo elihle ke kukuba ngalo mzuzu usaphilayo wena wenze le nto siyibiza ngoba yi-legacy person. I-legacy person ngumntu othi wena umtyumbe okokuba uthi wena xa sele udlulile olawula iakhawunti yakho. Ubukhulu becala ke ungayifaka le nto lena ukwenzela okokubana, ngoba abanye abantu abafuna ushare okanye unikezela nge-information zabo, i-log in details kuFacebook okanye kuTwitter, laa mntu yena nguye ozawuyenza loo nto leyo. Le imemoriziwe le akhawunti yakho, into eyenzekayo kuzawubhalwa xa kwegama lakho remembering. Le memory ke kulapho friends zakho nefemeli zidibana khona, zishiye amazwi nayiphina into abafuna ukuyithetha ngawe xa sele uhambile. Sandile, yenzeka le nto xa usoyilungiselele. Abantu baye bathini ke ngoku xa bengenazo nee-passwords zalo mntu wabo? Into efuneka bayenzile ke ngoku abantu xa bengenazo iinkcukacha zokuyivula le akhawunti, funeka babhalele kuFacebook okanye kuTwitter leyo akhawunti. Izinto abazifunayo ke zizinto ezifana ne-death certificate yalo mntu usishiyileyo okanye ubashiyileyo. Uba ngumntana omncinci okanye yiminor, funeka babanikeze le nto kuthiwa yi-birth certificate ne-ID yakhe umntu omdala. So xa befumene ke bazawuyi memory, kodwa into abangasoze bayenze kukuninika iinkcukacha. Into abazawuyenza bayimemorize. Sandile Hlangani, ixesha lakho. Ithe ngcu enkcochoyini kaGroup A Bafana Bafana kwitumente yeCOSAFA Cup eqhubayo eThekwini. Ngethuba idlala neNamibia, iBafana ize ngasemva yafaka inqaku yalinganisa, waphela umdlalo ngenqaku macala. Ngokufana iBafana izimisele nangakumbi de yayibhaxabula iBotswana ngamanqaku 2-0 namanqaku 4 kwimidlalo emibini. Ngoku iBafana ishekelwe ngumdlalo ne-Eswatini ukuzibekela indawo kwi-semi-finals zokhuphiswano. Nangamabali ngomdlalo weBafana neBotswana. Well, here's a chance for Botswana! They go one up! While South Africa was doing the knocking, it's Botswana that kicked the door down. Long ball forward, good one stuff, and very much against the run of play. Botswana grabbed the lead. Now, problems here, serious problems. That gives the penalty, and here's the penalty. 12 months. Rayners, there's the man that will step forward! Goes the keeper the wrong way. Just the response South Africa would have wanted, just the time they wanted it. Question now, can they ride the wave having the extra man? Chico, South Africa now pushing forward again, and they have a shot. Yeah! 2-0! A couple of goals in a couple of minutes. It's Mihaila. Let's see South Africa ride that way and push on and grab the lead for the first time in this year's COSAFA Cup in any match. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje, masidibane ngomso ngaxeshanye.